wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'dahu amma ba'du Hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala Alhamdulillah di subuh kali ini kembali kita bisa duduk di Masjid Jabal Uhud setelah melaksanakan i'tikaf qiyamul lail kemudian juga salat subuh berjamaah dan kita hanya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga di 10 akhir Ramadan ini kita diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala mendapatkan malam terbaik dalam Islam Lailatul Qadar Salawat dan salam tahaturkan kepada rasul kita nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kita kajian kita masih membahas al-qasasu wal-quran, kisah-kisah dan ayat-ayat dalam Al-Qur'an. pagi hari ini kita akan membahas surah As-Saffat ayat 62 sampai 65. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إن جعلناها فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين Makanan sorga Yang disediakan untuk orang-orang yang beriman Itu lebih baik Ataukah pohon zakum Yang disediakan untuk orang-orang kafir Justru lebih baik Kami telah menjadikan pohon zakum itu Sebagai azab bagi orang-orang kafir dan juga bagi orang-orang musyrik dalam neraka. Pohon zakum itu adalah pohon yang tumbuh di dasar neraka jahim. Buahnya seperti kepala syaitan yang sangat menyeramkan. Ma'asyur muslimin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Surah As-Safat ayat 62 sampai 65 ini. Ketika turun menjelaskan tentang bagaimana ngerinya penduduk neraka karena disediakan makanan berupa buah zakum rupanya tidak menjadikan orang-orang kafir itu beriman dengan adanya hari kebangkitan dan juga adanya neraka Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam di Isra Mi'rajkan oleh Allah kemudian diperlihatkan neraka. Kalau Rasul ketika Isra Mi'raj masuk ke dalam surga. Bahkan melihat istana Umar bin Khattab radhiyallahu an dan bidadari yang disediakannya. Tetapi ketika diarahkan ke neraka Rasul tidak masuk. Karena Rasul kalau sampai masuk neraka melihat dia neraka bisa terbakar maka Rasul hanya diperlihatkan dari kejauhan lah salah satu yang diperlihatkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah syajarat az-zakum ada satu pohon dan pohon itu tumbuh di atas neraka jahim itulah yang berbuah pohon itu yang disebut dengan zakum Ketika Nabi SAW menyampaikan tentang sifat pohon zakum dan buah zakum di mana ini makanan penuh neraka, orang-orang musyrik istihza mengolok-olok. Bahkan diriwayatkan Abu Jahal yang disabdakan Nabi SAW Fir'aunnya umat ini. Tiba-tiba kemudian mengumpulkan orang-orang musyrik dan mengatakan Inna Muhammadan Yuwaidukum bin narin tahrukul hijarata Thumma yaj'am Annahu tambutu fiha syajara Lihat si Muhammad itu sedang menakut-nakuti kalian katanya Dengan neraka yang akan Membakar pohon-pohon Tiba-tiba dia menyangka bahawa Di atas neraka itu Tumbuh sebuah pohon yang disebut dengan zakuk Mereka Kemudian menggunakan logika. Kalau ada api, kemudian disodorkan kayu, pasti kayu itu terbakar. Bagaimana mungkin kayu yang disodorkan kepada api langsung terbakar tiba-tiba ada pohon yang tumbuh di atas api? Apa enggak terbakar pohon itu maksudnya? Makanya Allah Subhanahu wa taala mengatakan innaja'alnaha fitnatan lidzalimi. Kami jadikan cerita tentang syajaratul zaqqum itu fitnah, ujian bagi orang-orang zalim. -orang Mana mungkin ada pohon tumbuh di atas neraka sementara neraka itu berupa api dan bisa membakar kayu bakar. Akhirnya kemudian Abu Jahal mengatakan kepada jariahnya kepada pembantu perempuannya dan mengatakan tahukah engkau apa itu zakum zakum kata Abu Jahal adalah at-tamr waz dia adalah kurma dan roti itulah zakum katanya akhirnya kemudian Abu Jahal mengatakan kemarikan zakum kepadaku katanya Kemudian Abu Lahab pun Abu Jahal pun istihza mengolok-olok tentang sajarota zakum. Kalaulah nanti Allah berikan sajarota zakum, kumakan. Karena zakum adalah kurma dan juga roti. Katanya. Kurang ajar enggak? Kurang ajar Abu Jahal ini. Hanya karena logika bahwa tidak mungkin pohon tumbuh di atas api. Dia lupa bahwa Inna Allah ala kulli syai'in qadir Allah itu atas segala sesuatu maha mampu Ma'asyur muslimin Yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Cerita tentang makanan dan minuman penuh neraka Pertama cerita tentang zakum Dan itu difirmankan di banyak ayat dalam Al-Quran Salah satunya surah dukhan Ayat 43-46 Inna syajarat az-zakum ta'amul asim Kal muhli yagli fil butuni kagal Sesungguhnya pohon zakum itu adalah makanan bagi orang-orang yang berbuat dosa Rasanya seperti lelehan logam yang mendidih di dalam perut manusia Seperti air mendidih yang sangat panas dan bisa membakar kalau antum melihat YouTube, antum klik saja pohon zakum. Maka kemudian akan muncul gambar-gambar tentang buah zakum. Bahkan saya pernah melihat ada orang yang kemudian mengupload inilah pohon zakum yang kelak akan dimakan oleh penuh neraka hidup di utara Saudi. Jadi ujungnya memang kayak tengkora tu. Tu bisa lihatlah di Google tu. Pertanyaannya, apakah memang buah zakum itu ada di dunia? Maka kita katakan bahawa mustahil pohon zakum itu ada di dunia. Dalilnya apa? Dalilnya sabda Nabi saw. Lau an kitratan min zakum kutirat fi bihari dunia la afsadat ala ahli dunya ma'aysahum fa kaifa biman yakunu ta'amuh kata rasul kalolah saja setetes dari zakum itu menetes di lautan bumi ini niscaya akan menimbulkan kerusakan terhadap kehidupan penduduk manusia di dunia dari sini menunjukkan bahwa tidak mungkin ada pohon zakum itu di dunia karena kalau seandainya ada rusak kehidupan semua manusia berarti itu namanya zakum zakuman namanya bukan zakum beneran ya Nggak ada pohon zakum di dunia ini makanya Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini mentasybih sesuatu yang majhul tidak diketahui dengan sesuatu yang tidak diketahui juga Perhatikan Allah mengatakan innaha syajaratun takhruju fi aslil jahim taluha ka annahu ru'usus syayatin. Pohon zakum itu itu hidup di dasar neraka jahim. Hidup di neraka, tumbuh di neraka. Kemudian Allah mengatakan taluha ka annahu ru'usus syayatin. Buahnya seperti kepala-kepala kepala syaitan. Ada orang yang pernah melihat kepala setan ikhwan? Enggak ada. Siapa yang pernah melihat kepala setan? Kayak apa memang setan itu? Ada orang-orang marah sama kawannya setan kau katanya. Itu bukan itu. Karena setan itu sifat. Tapi kalau yang dimaksud setan itu adalah jin yang jahat, siapa yang pernah melihat jin? Iblis, tidak ada yang tahu bentuk iblis seperti apa. Sebagaimana kita tidak tahu bentuk iblis seperti apa, maka kita pun tidak tahu bentuk pohon zakum. Itu namanya tashbihul majhul bil majhul namanya. Menyerupakan sesuatu yang tidak diketahui dengan sesuatu yang tidak diketahui. Maka jangan pernah menggambarkan ada di dunia ini pohon zakum. Tidak ada yang tahu pohon zakum itu hanya tumbuh di neraka. Tidak ada di dunia. Berarti gambar-gambar di internet itu adalah zakum hoax namanya atau hoax sih. Ya. Jangan dipercaya. Apalagi Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam surah Isra ayat 60 wasyajaratul mal'una dan pohon itu adalah pohon yang dilaknat. Pohon yang dilaknat. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ini makanan yang disebutkan di dalam Al-Quran yang pertama adalah pohon zakum, pohon terlaknat, tumbuh di dasar neraka, memiliki duri sekali makan hancur semua tenggorokannya. Makanya Allah mengatakan la yusminu min huwa la yusmin wala yughni min ju tidak mengenyangkan sama sekali tidak menjadikan dia gemuk dan tidak mengenyangkan sama sekali yang ada belum sampai ke perut leher sudah hancur tenggorokan sudah hancur itulah pohon zakum yang kedua makanan neraka itu namanya dhari' dan itu disebutkan di dalam surah al-ghasyiyah ayat 7 ayat 6 sampai 7 ta'amun illa min la yusmin wa la yughni mereka tidak memperoleh makanan selain dari dhari' tidak menggemukkan dan tidak pula menghilangkan lapar. Apa itu dori? Ada yang mengatakan bahwa dori itu sejenis tumbuhan yang berduri. Kalau pohon duri di Hijaz, Hijaz itu Mekah Madinah. Ada pohon yang berduri, orang-orang menyebutnya dori. Nah, penduduk Hijaz mengatakan bahwa itu disebut dori dan itu beracun. Buah dori itu kalau dimakan beracun, sekali makan mati. Racunnya sangat mematikan. Bahkan tidak ada manusia yang mendekati pohon dori itu di Hijaz sana. Karena memang kalau seandainya termakan daunnya atau buahnya, itu langsung mati. Racunnya sangat ganas. Lah, ini dori yang ada di dunia, ikhwan. Bagaimana dori yang ada di di neraka? Walaupun mungkin ada dhari istilah orang-orang Arab hijaz sana, tetapi Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu mengatakan radhiyallahu anhu mengatakan laisa fid dunya minal jannati syai'un ilal asma. Kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu perbedaan kesamaan di sorga dengan di dunia itu hanya sekedar nama saja. Tetapi hakikatnya berbeda. Di dunia mungkin ada dhari' tetapi di sorga ada dhari' sama nama dhari' tapi tentu akan berbeda hakikatnya. Ma'asyar muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jal ini yang kedua, yang ketiga namanya ghislin. Allah mengatakan dalam Al-Qur'an wala ta'amun illa min ghislin. Tidaklah penduduk neraka itu memakan sedikit pun kecuali mereka memakan ghislin. Apa itu ghislin? Ahli tafsir mengatakan seperti yang dikatakan Abdullah ibn Abbas bahwa ghislin adalah sadidu ahli nar. Nanahnya penduduk neraka. Itulah ghislin makanan penduduk neraka itu adalah nanahnya penduduk neraka sendiri. Ada juga yang mengatakan mayakhruju min luhumihim. Cairan yang keluar dari daging-daging penduduk neraka. Subhanallah ikhwan. Itulah makanan perut neraka. Jadi pertama zakum, yang kedua dhari, yang ketiga ghislin. Ada yang mengatakan bahawa tumbuhan ini cuma satu, tetapi kemudian cabangnya meliputi seluruh neraka. Semua neraka ada cabangnya. Ada juga yang mengatakan setiap neraka itu memiliki pohon-pohon ini. Ada juga yang mengatakan bahawa ada penuh neraka itu, kalau dia masuk neraka makanannya zakum saja ada penuh neraka yang lain kalau masuk ke neraka itu makanannya dhori saja ada juga penuh neraka itu kalau masuk ke neraka makannya gislin saja tidak ada yang lain tapi ada juga yang mengatakan diganti-ganti jadi kalau ada orang masuk neraka pertama dikasih zakum sekian ribu tahun kemudian diganti dengan dori sekian ribu tahun kemudian diganti dengan ghislin sekian ribu tahun jadi ganti-ganti makanannya sebagaimana penduduk surga juga ada makanan diganti kadang daging, kadang buah, kadang macam-macam maka penduduk neraka juga sama ada juga yang mentafsirkan seperti itu Adapun minuman penduduk neraka ikhwan maka Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surah An-Naba' la yadhuku nafiha bardan wala syaraba illa hamiman wa Penduduk neraka itu tidak merasakan kesejukan di dalamnya dan tidak pula mendapatkan minuman selain dua minuman pertama hamim yang kedua ghassaq Apa itu hamim Hamim kata ahli tafsir adalah al-hamimul ladzi qad intaha harruhu air yang mendidih sampai kepada titik didih yang terakhir saking panasnya itu disebut hamim bahkan dikatakan oleh asy di rahimahullahu taala ma'un harun qadistaddahar ruhu yashrabunahu fayaqta'u am hamim adalah air yang sangat panas penduduk neraka meminum air sampai menyebabkan usus-usus mereka amburadul pecah putus itulah hamim Adapun ghasaq dikatakan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu ma huwa zamharir yukhwifuhum bibardihi. Jadi kalau hamim itu air panas, kalau ghasaq itu air dingin. Tetapi lihat dinginnya air ghasaq ini. Minuman yang sangat dingin sekali, benda ini membuat takut seluruh neraka karena saking dinginnya, puncak dingin yang luar biasa. Sampai sampai Imam Mujahid mengatakan huwa thaljul barid alladhi qad intaha barduhu es yang sangat dingin sampai puncak suhu dingin yang luar biasa. Huwa alladhi yasilu min juludihi. Ghasaq adalah cairan yang keluar dari kulit-kulit penduduk neraka. Ma yakhruju min absarihi min alqaihi waddam. Cairan nanah dan cairan darah yang keluar dari mata-mata penduduk neraka itu disebut ghasaqla itu minumannya. Jadi yang satu air panas sekali, yang satu air dingin sekali. Masyarakat Ma muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla, wajar kalau suatu ketika Hasan al basri rahimahullahu taala suatu ketika sedang mengajar seperti ini. Tiba-tiba kemudian muridnya membawa mak, membawa minuman air putih untuk dihidangkan kepada gurunya. Ketika Hasan Al Basri melihat air itu, tiba-tiba dia menangis. Lah murid yang kemudian menghidangkan air itu merasa bersalah. Kenapa kemudian gara-gara memberikan minum air putih, kenapa imam bisa menangis? Wa mayubki kaya imam, apa yang menjadikan anda menangis wahai imam Hasan? Maka Hasan Al Basri mengatakan, Wallahi tadakartu umniyat ahli nahr. Kata Hasan Al Basri demi Allah, ketika aku melihat air putih mineral itu, aku teringat dengan cita-citanya penduduk neraka. Kemudian murid-muridnya mengatakan, Wa ma ahli ya imam. Apa cita-cita penduduk neraka itu wahai imam? Maka Hasan Al Basri membacakan ayat dalam Al Quran, wanada ashabun nari ashab al jannah an afidu alaina min al ma atau mimma razaqakum Ketika penduduk neraka itu memanggil-manggil penduduk sorga dan mengatakan berikanlah kepada kami walaupun setetes air yang Allah berikan kepada kalian atau secuil makanan yang Allah rizkikan kepada kalian. Maka serempak penduduk sorga mengatakan Inna allaha harramahu ma'alal kafirin Maaf Allah haramkan keduanya bagi orang kafir Lihat, karena memang tidak ada minuman yang bisa diminum Sehingga penduduk neraka itu sangat ingin meminum apa yang Allah rizkikan kepada penduduk sorga Tetapi Allah haramkan kepada penduduk neraka Karena orang ikhwatu fidin kalau sudah masuk ke dalam neraka Maka Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun Sesungguhnya orang-orang yang berdosa itu Kekal di dalam azab jahannam Kalau sudah masuk neraka jahannam Maka dia dikekalkan di dalamnya bagi orang-orang kafir La yufattir Anhum wahum fihi mublisun Tidak diringankan azabnya Dan mereka Berputus asa di dalamnya wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum zalimun dan kami tidak menzalimi mereka kata Allah mereka sendiri yang berbuat zalim wa nadu dan mereka pun memanggil-manggil ya malik liqdi alaina rabbuk qala innakum makizun mereka berseru kepada malaikat malik biarlah tuhanmu mematikan saja kami kami sudah tidak kuat tapi malaikat Malik mengatakan sungguh kamu akan tetap tinggal di neraka itu seperti itu kondisinya. Artinya mereka tidak akan merasakan apapun kecuali azab Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Azza wajalla. Neraka itu ikhwan memiliki tingkatan-tingkatan. Ada yang disebut dengan al-Jahim, ada yang disebut dengan Jahannam ada yang disebut dengan lada, ada yang disebut dengan sair, ada yang disebut dengan sakar, dan ada yang disebut dengan hutomah dan yang terakhir disebut hawi. Itulah tujuh tingkatan neraka. Kenapa disebut jahim? Sumiat bidali kali kuati narifiha. Disebut neraka itu jahim karena kuatnya kobaran-kobaran api di dalamnya menyambar-nyambar Kenapa disebut jahannam? Sumiyat bidzalika bisababi bu'di nihayatiha aw qa'riha. Neraka itu disebut jahannam karena dalamnya neraka itu. Sampai-sampai Rasul suatu ketika dia mendengar suara keras. Kemudian sahabat Rasul mengatakan, "Tahukah kalian suara apa itu?" Sahabat mengatakan, "Tidak wahai Rasul." Itu suara batu sebesar unta yang dilempar dari sirat titian ke dalam jahannam puluh ribu tahun yang silam atau 70 tahun yang silam baru sampai di dasar jahannam hari ini menunjukkan dalamnya gitu loh jahannam itu ada juga lada kenapa disebut lada di syiddati talah hubiha karena lada itu juga sama karena saking menyambar-nyambar mengejar-ngejar orang yang masuk ke dalam neraka maka disebut lada kala inna halada oh. kemudian ada sair li'annahu tahayyaj wa tatawakad karena semakin hari api itu membesar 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 maka disebut sair ada yang disebut dengan khutamah sumiat bidhalika likasriha wa tahshimiha karena kalau orang masuk ke dalam khutamah maka akan dihancurkan badan akan diremukkan seluruh anggota badan dan yang terakhir disebut hawiyah Karena orang yang masuk ke dalam hawia itu yadkhulu hayahwi fihi minal a'la ila asfal karena akan dilempar dari atas sampai ke bawah. Dan itu nerakanya orang-orang munafik karena hawia itu dasarnya neraka. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Adapun nerakanya bagi orang-orang yang beriman yang bermaksiat kepada Allah Azza wa Jal, maka nerakanya khusus yang disebut dengan jahannam. Jahannam ini khusus orang-orang yang beriman yang ahli maksiat. Orang kafir tidak masuk di sini. Dan itu tingkatan-tingkatan yang disebutkan oleh para ulama. Wallahu a'lam bissawab. Subhanakallohumdika. Shadu allahi la ilaha illa anta astaghfiruka wa atub ilai. Allah taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.